Aprangsi kaduk ave panstame pini bhumkuru arni kemi kaduk ave panstame jerpi jerpodon pantame kardom bajarpon pranglo kardom nili tumnon kedam bom laki kunanna pulatangte pinike hamren pastoret labang so usmar mai pi lake dambom lo lasi kibj dim lake umpho ps ade molong si bidamji lasi labang so hamren pastoret usmar mai pi mesen pen kapeman thingje phan pura Arnam sitami kanghon kangjin so pen jok botor pokan stami kimisen pen angki pidono pot arnam pan stami churo poprang lo lapen itum dambom lo lapen hu la council ba sabang lake bowalang so munduli atum si somaramai pi bidam po lang letum sitami i munduli long si bidam ji selang tum stame dambom lo lapen nilitum sitami dambom lo nilitum stame gari humni do nasi nitum angke tatom bai lapen 407 pick up si pon lo si la sitami nili na piklang pon po ha la bangke nilitum group lo lasi nilitum dambom lo lasi kadu kabesta menang lang don bomon adim anang paklang pon po umpho ps adim lo haladak na piklang pon po lasi nitum dambom lo lasi tuwar ajak dinglen amasi to dabadab porpai narkep rachitim alom pensini tumbar lo lasi tum dambom lo non bangke lake non itum ki dambom atwar lake nang itum sitami Shillong namji botame lake ke keng nai atwar lo shortcut lo pen Mizoram sitami pen Guwahati sitami nang itum namji lote la pu pen sitami chepla pon lo si non bangke towar sitami pathe pon bom lo bang so towar dong si mesen lo pulatangte leda prang po Itu kebetulan sini jadi enten pada baca peprang lokadom enil tumnon ke hamren pastoret sumarma iti dia tim lake untuk dia jampo masih non dampom itu biasa dimana no long sido ke formal pulatangte lun kilunji saide lo sumar mai pi pasore khayalo la pe tani biasa long si nimbalo non ponro ke analo lo ponji ke da bangke sumar ke pasore member no lun la pen lam solo recitation sansi lempon po bangke Yes, Gerja Hemlock.